Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biyagita kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan nga Andi at taga syudad ti Baguio. Ngam iti agdama kat adda iti Australia. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out iti De Los Reyes, kayong kan Abalos family ti Nueva Vizcaya from Gina Abalos. Shout out kada Raquel Israel Rabano, Irene Makugay, Jenny Gamad, Wilma Baroga kan Adonis Angayan Bidong. Bolosan kan Leda family ti Barangay Bulbulala, Balawan, La Union from William Bolosan Sr. Rosario Bersaval, Julie kan Elvi Cabansag, Sir Boyet kan Norma Osalia, Nelson kan Clarita Pahe, Ayan kan Shine Reyes, Clarinel kan Makmak Pahe. Kastamot ti Cabansag, Bersaval kan Osalia family, ti Samonte Quezon Isabela, from Benny Rose Jose kan Paul Laya, ti Barcelona, Spain. Belated happy 53rd birthday Mamang Idang from Navia Ley Seria. Alonso Maliaga kantanya sa family, da Esther Maliaga Domingo and family ti Alakapan kan si Tanga Ballesteros from Cuse Maliaga Alamo ti Apari West Cagayan Valley. Zenny, Ellie, May, Sheila, Let kan Olivia from Juliet Sugitan. Ramon Garcia ti Santiago City from Ben Garcia. Shout out kada kami ditoy CMFDC Station Hospital ni Sir Vicente kan Sir Bakidan kan dagiti napipintas a nurses from Joey Bingayan. Shout out kada Edeline Ugay Bautista, Eva Justo, Jasmine Rivera kan Angie Rita. Amin at taga
Kay Lion, Isuda Hazel Daugas, Yanyen Sagban, Carol Lingbawan, especially the mother and father from Chol and Uday. Anak ko ada Ayla May Joan, Gian Alia Faye Galapon, Tibugnay Jadi, Nueva Vizcaya, from Ana Delphine, ti Singapore. Bahian family ti Dakap Sur, Bani, Pangasinan, from Alfie Bahian. Jing Labaro kan Mary Joy dito'y Hong Kong, from Corazon, Balaan. Shout out kadagiti dramatista ti Saleng Productions ti Bombo Radio Philippines, iso da Joby Dupais, Emily Kalika, Jenna Almoite, Ruben Crisostomo, Peri Claro, kastamat ni Ferdinand Feria, Mang Bianong, Eddie Bona ken Ma'am Remy Balderas. Mailiw kamin kada kayo from Noli Uy Ole ti Ilagan City, Isabela. Taberna kan Aquino family from Nuvelin, Taberna. Do or Die Troopers iti 17th Infantry Battalion Delta Company. The CAA Vidal, CAA Orpilla, CAA Kayumba, CAA Balikod kan CAA Ballesteros ti Kapisayan Gataran Cagayan from Pablo Binarao. Soriano family ti Sagat Cordon Isabela, bakit ko ani Josephine Kulang ti Ohio, kastamot ti Kulang family ti Etchage Isabela from Nomer Soriano. Lamberto Passion Jr., kastamot da Leslie May, Anaya Faith, ken Noli Andes, from Linda Passion. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Andy. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas. Sapay kuma, takanayon kayo ang nakaradkad, adanunan, to'y nanumo asurat ko. Ilingad na klaangan manang itinagan nga Andy, tubo kundi makalak iti syudad ti Baguio, ngam itak at adda akon dito'y Australia. Nakapagsuratak, tadamot padas ko akayat ko nga ibinglay kadagiti dumdumngeg. Kat sapay ko mata makaibati iti adal kan inspirasyon. Bastardo, day tati yaw awag da kanyak manang. Sabali ngamin ababae ti ingkalay sa ti amak idi. No pay immo na, anaadaan da iti relasyon iti inak. Tapno na sayod ti amin, rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Naimbagtasin mangpat kayo nanang. Itay pa nga urayan da kayo. Pasensya kan anak ko, nag-overtime kami ngamin. Kasta ka din nanang? Nakaluto kamin ka ni Lola. Ay, kasta aya. Kat kumusta mo ti panagadal mo anak ko? Okay mat nanang. Iso na lang tadandan ni manan ti exam mi. Adaman nang dagiti masapul a paggastusak. Nang runa ti pang matrikulak. Ay, sapay mabayag pa iti sweldok. Ngabdi kag danag. Agarami da kiti pamuspusan. Narigat mo't no makisarita ka manan amaladaw kang agbayad. Mabalin lat tamat kit di ananang. Wen ngam nakababainan anak ko. Kanayon latan akasta. Anyangin nga rod ti mabalin no talagang awan nanang. Eh basta, saan mo pagdanagan tasyak ti makaam mo? Ala, inapay nga rod agpulos. Tapno makapangantayon kada lolam. Naturugan di adak mo. Wananang pinaturog kon tada klase na inton bigat. Anyaya di pagsarsaritaan nyo itay nga agina. Eksamen da kanun nanang kat masapol nga agbayadan iti matrikula na. Kasta aya. Sapay mabayag pa iti sweldok. Ay, nagrigatan aya ti kastoy abiyag. Ano sa anak ko? Taday tanto anak mo, tiba katulong kan ka. Isungarod ngay karkarigata ka pagadalan nanang.
Apay no kasari itam ngamin di amana. Di mo't ko na tumulong iti panagadal ni Ande. Oo, nanang. Ngam numabalin, jak nga rod kaya ti agpatulong kan kwa na. Nang ron nakat amok ti kababalin di asawa na. Ay, daytan ati naganab na. Impagarop na siguro nga agbiag iti naginawa. Tanang asawa iti baknang, kalpasan anasikugan na ka. Naimbagkit di tasaan mo nga indarom. Bayan yun nanang, tinapatag ada anak ko. Makaamumutan no tong palan na ti Karina at tulungan nak iti panagadal ni Andy. Lada parikot mo Si kamot gayam, Joy. Dandani man namin ng exam tayo. Agparikot man ni nanang iti pagbayad ko iti matrikulak. Kasimot nga rod ni nanang mo kunak man no tumulong ni tatang mo iti panagadal mo. Kastamot timbaga ni nanang. Saan aya nga da restaurant kay matmatunan ni tatang mo? Apay di mo mapansarakan. Tapno dumawat kay iti tulong na. Kasta nga ti pampanunutek, Joy. Ngam amangan no kaungot nak ni nanang. Di pa kadam. Saan matadakas ti aramidam? Anya ti amom namang ni tatang mo. Di supay ama itulong mo kan ni nanang mo. Sa bagay. O sige, padasat nga ibaga kan ni nanang. Tauray no siya kung ti umasidag kan ni tatang ko. Nanang, ada ko may bagak kada kayo. Anya day ta anak ko. Amo ka marigatan kayo namang paadal kanyak. Nang rona ka, saan mo't adakkel ti sweldo iti pagtrabahuan nyo? Apay aya. Nanang, anya nga tano. Umasidigak ka ni tatang, tagpatulong akan ko ana. Anya, maiturad mo ang mapansarakan di amam anak ko. Wan nanang. Barang no iso ti makasulbar iti parikot tayo. Amangan no makita na kadya asawa na. Sabali ti ugali da dya babae. Amangan no niya pa'y ti aramidan na kan ka. Di ka agdanag nanang. Iranak nga on ti asawa na. Iti restaurant dati papanak. Takanayin mo't iti ni tatang saan ka di? Awan anak ko. Ay, sige, ngamaganad ka. Diyak kayat nga da mapasamak kan ka adakas. Wan nanang. Agan nadak. Ano mabalin, saan akayat ti inak asingaan ti amak, tapno agkid daw kami laang iti tulong manang Emmy. Ngam inturturod ko nga impakadakan kwa na, akayat ko asarakan ti amak, tapno agkid dawak iti tulong para iti panagadal ko. Saan ang nagkatuluyan dananang kantatang ko, uray si kugnak kano idin ti inak, tasigon iti istorya ni Lolak, nangasawa kano iti baknang ti amak. Ingkari na mutket di nga ipaay na ti obligasyon na kanya. Ngam saan anatungpal, tasabali ti ugali ti babae nga ingkalay sana. Kas ngamin kada kami, marigrigat laeng idi ti amak. Idi adan nakam ko, na istorya kanyak ni Lolak ti amin.
Iso ang naturadak anang tuntun iti karbengak iti amak, manang Emmy. Andy, apay nga adda ka ditoy. Pasensya kayo ni mayak diti tatang. Kasapulak namin titulong yo. Anya tulong. Sana yang ngayon bagayo ka no iti at tulungan nyo ni nanang iti panagadal ko. Kasapulak namin ti pagbayad ko iti tuition tatang. Marigatan ngaminan ni nanang. Narigat ngamin ti sitwasyon ko anak ko. Saan ka makaigamit iti kwarta no saan ngagdalan iti asawak? Kasano nga rodan tatang? Di kagdanag. Agaramid akit iti pamuspusan. Ngam kidawag ano mabalin. Saan ka unay nga umay dito restaurant? Ang mga numaranaan na ka ni Trudis. Sige tatang, ngam orayak ti itad mo. Masapol ngamin ni agbayad ak iti tuition, tadandani kamin ag-examen. Kumusta ti papan mo ti ayan ti amam anak ko? Nagdanagak ang mga numaranaan na kadya asawa na. Nakapagsarita kami nanang. Awan di asawa na, hindi na panak di restaurant na. Ay, nasaya at mat. Kat, anya nga itimbaganakan ka. Nagrigat nga ang sitwasyon ni tatang iti nanang. Saan ka na ang makaigam iti kwarta no saan nagdalan iti asawa na? Kinayat na dayta, iso nga anusan na. Ngam nagkarimat na agaramid iti pamuspusan nanang. Basta saan na ka no agpakpakita iti asawa na. Tapno awan ti rumso ariribok. Ngam mariknak nanang. Talaga akayat nakatulungan ni tatang. Nasaya at matkatatao ni tatang mo. Isunala ang taga po iti ambisyon na bumaknang. Tinalikodan na ta, kat inasawa na day di abaknang. Sana bali nanang, tawari marigrigat tayo. Naragsak tayo mat. Sana kas ka ni tatang. Kasla kakaasi iti ayan ti asawa na. Kumusta ti negosyo, iho? Nasayat mo't papa. Adulat tamat nakanayon ti umay dito yung restaurant. Good. Papa, ada ko may bagak kada kayo. Ngam pangasiyo ta saan nyo kuman nga ibagbagak ka ni Trudis. Ta sigurado ang makapungtot manen. Anya dayta. Kasla na patag-unay dayta nga ibagam. May itay tanak ko dito yung restaurant. Anya ti ginagara na? Umay agkit-kit daw iti tulong. Nabayag nga mina na sa anak ka nakaitad kan kwa na. Apay nga mina di mo tulungan. Basta ilimad mo ka ni Trudis. Saan ayakas ta ti saritaan tayo de? Tiyakmat nga min makaigigam iti kwarta papa. Amoy mo ti kinaistrikto ni Trudis. Di na kaya't atulungak ta anak ko. Kita man lang agpaisuan. Saan kay di akayat para ka ni Trudis nga anak ko? Tamog nga adan na si Kugam iti. Papa. Ngam gapo tanatangkan ti ulo ni Trudis. Kan, jakmat mapagkadkadan ti anak ko. Nakiasawa latakan ka nga oray, amo na mutan edi, ti may papan iti na si Kugam. Ngam nakitak ti kinasayat mo tao. Amo ka di mo may turadalukwan kan pasakitan ti anak ko. Iso ang naawat kamutlaeng. Agyaman ak, papa.
Pasensya kayon. Jak mapanagnagan ti bagik kada kayo. Tati kayat ni Trudis, katagtong palak iti amin na kayat na. Iso akas to'y latan. Siyak ta dati ti restaurant tayo so ti bilin ta asawak. Anyan nga agpaiso ti gasat mo. Sige, siyak ti makamamag ta ti tulong mo para iti putot mo. Basta di mo ni bakpakamo ka ni Trudis. Tadyak kaya't kagsakit tinakam kanyak di anak ko. Maawatak papa. Katagyaman ak unay kada kayo. Apay na imay ka ditoy. Kayat ko kung mga itad na ito kan ka. Anya na itoy? Kwarta. Para iti tuition fee na andi. Ha? Bayadam aminen, tapna awanan ti problema. Nangalaam iti dayto a kwarta. Amo ka diti asawam ti may papan iti daytoy? Saan? Intad kanyak dayta ni papa, tapno itulong ko kada kayo. Amo na ti amin may papan kada kayo kan Andy. Sakbay nagkalaysa kami ikan ni Trudis, idi. Inka rin napalubusan na kamang tulong kada kayo nga agina. Naimbagman, takas tagayam ti kapanunutan na. Lita, ano san nyo kumanaan niya ti may tulong ko? Di ka agdanag. Tamanipod ita, siya kung tagaramid iti pamuspusan. Sana balita ang mumot ni Papatar aramidag. Bala, diya ko nagbayag. Ang mga numapan ni Trudy si restaurant kat dinak madanon ijay. Ulit aklita. Pasensyakan. Manipod idin, ingka gumaan ni tatang ko ti tumulong kada kami kaninanang manang Emmy. Narigat ti sitwasyon ni tatang, takas iti nakunakon, sabali ti ugali ti asawa na. Talaga akayat na abukudan ni tatang, uray amuna nga daim mo na pamilya ti amak. Di napulos kayat amaadaan kami iti komunikasyon. Ngamgapo tadan nakam ko, siya kun tinangipamuspusan nga agkita kami kani tatang asaan amaamuan ti asawa na. Nagdakkel mo't ayaman ni nanang, tasaanan amarigatan amang isakad iti panagadal ko. Apay nga itakala ang anak ko, itay pa'y ti dismissal yu saan aya? Sinarak ko ngamin ni tatang nanang. Anda ngamin masapol ko di pagadalan. Kat masapol ang makagatang ako nitong bigat. Apay anapan ka pa'y lakan kwa na. Imbagamla ko makanya kon anak ko. Ang mga noodam ako na di amam no kanayon adumawat ka kan kwa na. Saan nanang? Naimbag, tadi na ka nakita di asawa na. Sigurado nga agapa damanan ka ni tatang mo no maamuan na nga agkit-kita kayo. Di agdanag nanang. Awan ka no ita di asawa na. Nagbakasyon iti sa bala pagilyan kat kadwa na dagiti gagayim na. Isa nawaya ita ni tatang. Ang mga no adagipulong ka dagiti trabahador da iti restaurant. Awan nanang. Takinapudno na. Ka-vibes ko amin ida. Kagurugura daman di asawa ni tatang tanauyong ka no.
Saan nakas ka ni tatang anasingpat kadakwada? Ay, kasta aya. Wan nanang. Kan makitam ka di daytoy. Nagadamakbakan nanang. Impabalon kanyak ni tatang. Tapno saan kayo kanon ni agluto ko ni Lola? Ay na. Ay, nakababain anak ko. Saan nanang? Kaya't ka no asulnitan ni tatang dagiti nagkurangan na kada tayo. Iso nga ipapaay na ti amin aginggat kabagilan na. Basta agadal ka nga rod ana imbag. Tapno adamot gunggo na ni tatang mo ang mga aramid amin a pamuspusan. Tapno mapagadal na ka. Nay, apay dagita nagado amakmakan anak ko. Kasla dapaskan. Naggapuan na nga'y dagita. Insangpot ni Andy nanang. Ha, ay nangalaan na nga'y kadagita. Agkakaimas mo tamakmakan. Intad ka no ti amana. Naggapo ngamin iti restaurant da. Anya, nakisinarak manen iti amana. Ay nahalita. Saan nga ta delikado day tangar aramidon da nga agama. Kastamot ti kunak nanang, ngam saan kanumot? Mapanlaang di apo ko no awan di asawa ti amana. Ay, nagsaya at kat kuman, do saan anapasamak ti kasta kada kayo iti aman ni Anday. Amo nga, da pa nagbabawi na. Namanyangay nga road, napasamak kan ti amin. Ti pagsayaatan na laang, ikagkagumaan na itan nga ipapa ay ti obligasyon na iti anak na. Uwan nga rod nanang, katdakkel a pagyamanak daytan. Babaan iti kastangar aramiden na, ininot mat amapunpunas ti guraken kuana. Kastamot ti saam anariknak, idiin sukat na kami iti dayjay abaknang. Hanggang kaasibat, takasla nakabalod mo't iti sidong ti asawa na. Anusan na ananang takinayat namat. Uray agbabawi, naladawan ti amin. Kan nagkasarda nanang. Iso nga awanan ti maaramidan na, no di anusan na ti kasasaad na ita. Nanang, graduation mininta no may alawas. Wan nga rod anak ko, ay na nagbiit ti panawan, agturpos kanton iti kolehyo. Naku namon nanang, kaslasaan nga rod ang mamatin ni tatang agturpos akon. Talaga? Ang talaga adisidido ni tatang mo anang paadalkan ka. Inkarina day tananang, kaya't nakana makaturpusak tapno nasaya at agbali ng masakbayak. Kan tapno makatulong ak tumutan kan ka. Agyaman ta anak ko, tauray adan sa bali a pamilya ti amam, saan nakaatin likodan. Ingka gumaan na nga impa iti obligasyon na kan ka. Makadar ay tungatan ni tatang ito nagtorpusak? Ay, day tatijak mo anak ko. Amo ba ti kasasaad di amam? Sa bagay. Kaya't ko mga isagot ti diploma kada kaya dua. Tawari kasto ti sitwasyon ti pamilya tayo. Mariknak nga ipatpatagdak unay ka ni tatang. Agpaiso day ta anak ko, ipatpatagda ka unay-unay. Uwan gayam nanang, saan ka din namang saksakitan? Ay saanan anak ko, gapo iti makitkitak itangar aramiden di amam. Apay nga rin adi ka nakiasawa iti sa bali nanang. Ay atom ka di pa ni tatang ko? Saan to amapunas day ta panagayat ko kenkwana aging ga iti tong palbiag ko. Ngam daragsak akon, amakitkitak anasaya at tilinangan yung agama. Kat kanayon ko nga ikararag iti Diyos, asapay ko takanayon na atarabayan ti amam, kat ilisi na iti anyaman a pagpaggadan na.
Intud bigatan ti graduation ni Anday, anak ko. Wen nga rod nanang, maragragsa ka nak. Kasla kaano lang day di pa naggraduar na iti high school. Ay, naswerte ka anak ko, tadi makal adasingpot, kan nagagat nga agadal ni Anday. Kan kang runaan na, maawatan na ti sitwasyon niyo iti ama na. Wen nga rod nanang, nanakman nga anak ni Andy. Ang mabaliwak man ti saritaan anak ko. Makadaray to nga ti ama na iti panagturpos na. Diyak namaan day tananang, amo tayo mo ti sitwasyon ti ama ni Andy. Ay sabagay, narigatan, mga lumaamuan pa'y jay asawa na. Day tatilikliklikan da mapasamak nanang, tapno saan ama putod ti komunikasyon da nga agama. Halakot, maawatan tayon tunday ta. Tinapatag, adda komunikasyon da nga agama. Happy graduation, anak ko. Thank you, nanang. Naragsak ka kadimatlaang, Andy. Wan, nanang. Naragragsa ka kumapay no nakaumay ni tatang. Di mo namnamaan day ta, anak ko. Imposible ang mapasamak day ta. Happy graduation, anak ko. Ha? Ha? Tatang, ada kayo? Di, apay nga imay kapaylaang. Ang mga numadaksan ka. Di kaya danag. Tamo ti katugangak alalaki ti umay ko. Awan mo't ni Trudis nga asawak, tadamanan iti sabali apagilyan, akadwa na dagiti gagayim na. Iso anak ka umayak. Tatang, agyamanak. Kat isagot ko kada kayo ni nanang ti diplomak. Panagkunak anak ko. Ni nanang mo ti rumbang nga pangisagutam iti dayta. Ta iso ti nagsakripisyo manipod pinanawan kayo. Katagyaman ako unay, tayo tilaksid dagiti naaramid ko. Didak pulos inlaksid kas kamang ti pamilyayo. Sika ti ama ni Andy, kat saan ama punas dayta? Pudno dayta, tatang. Katagyaman nakmanan kada kayo. Ikarik nga aramidak ti amin akabaelak, aging kaasibibiyagak. Tapno masulnitak ti amin anagkurangak kada kayo nga agina. Umdasan kanyak adi mo baybayan ni Andy. Day talaang ti kapatgan. Katandaanan niyo, tatang. Ipatpatag kayo unay. Oray na saan tayo kumpleto. Maawatak day ta. Tinapatag kanyak. Agkiking naawatan tayo. Ipatpatag kayo adadakkel ko. Kaunaan agundaway manang Emmy, kumpleto kami iti maysa nga okasyon, ket dayta ti panagturpos ko iti kolehyo. Masansan man asurduendak iti ubingak, babaen iti balikas a bastardo. Napunas amin dagita iti daydi akanito nga agkakadwa kami iti nagturpusak iti kolehyo. Nabayag man a panawen nga iniliw ko ti pamatag ti maysa nga ama. Kayarigan na analitupan ti amin apan nakaikawak. Gapo ta sinaranay nak ni tatang ko iti daydi panawen akasapulak unay ti tulong na kas ama. Makabulan laeng a naginanaak kalpasan a nagturpusak manang. Takalpasan na nakastrek akon iti trabaho. Nagurno nga kabayatan ti panagtrabaho. Ket idinaikanak iti gundaway nagabrodak.
Talo a pagilyan ti damo a nagtrabahwak, sakbay a nakapagpermanente ak dito'y Australia. Awanan day di lolak, ngam ni nanang, na ikagumaak nga innala dito'y ayan ko. Agtultuloy latamat ti komunikasyon mi iti amak. Katkas pa nagsubalit ko iti di na impaidam at tulong kanyak idi, paupawitak tunggal agsweldo ak, taamok no anya ti sitwasyon na iti sidong ti babae nga ingkalay sana. Agyaman manang iti panangyurnosyo iti surat ko. To'y pagayam mo, Andy. Pagayam ko nga Andy, maragsakan akmat para kan ka. Kat dayawan ka, ta itilaksid ti kasasaadyo kadagiti dadakkel mo, di mo pinakitaan iti saan anasaya at ti amam. Kastamot ten adayawag ti inam, ta di na inmula iti panunot mo, aguraem ti amam. Kasta ngamin ti kadawyan a sitwasyon a mapalpaliiw ko kadagiti broken family. Sapay lakumata agtultuloy at tarabayan na kayo tinamarswa, kat agbalin kayo anaragsak iti agnanayon. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibiyay. Bintun, mapunas, dito'y lagi.